Prezidente da Repúblika, Doutór José Ramos Horta, apoiu nesesidade bázika ba família kbiit-laek uma-kain 140 iha Postu Administrativu Pante Makasar. Obrigadu, señór embaixadór. Hela nian bele fó hela nesesidade bázika ne'e ba kbiit-laek sira ne'ebé agora daudaun. Nesesidades bázika ne'ebé Prezidente da Repúblika, Doutór José Ramos Horta, fahe ba família kbiit-laek ho totál uma-kain 140 iha Postu Administrativu Pante Makasar mak hanesan foos, mina, mantolun, materiál desportu, inklui ekipamentu muzikál ba joven sira. Sempre mak ne'e. Foos, mina, mantolun. Dala ruma fó roupa. Manta, manta. I fó mós materiál desportu. Hanesan roupa ba desportista sira. Fó mós ekipamentu muzikál, órgaun ida, elétriku, ba joven sira. Entaun, ba joven sira, ekipamentu kompletu, tan ne'e mak atividade ohin ne'e. Xefe de Suku Costa alerta mós ba públiku katak ohin família ho totál uma-kain 140 mak asesu ona iha tulun sosiais ne'e. Ba oin ami sei identifika tan família kbiit-laek sira seluk. Aneksu naran ne'ebé ami fó ba gabinete prezidente, ita la haree ba kór partidu ruma. Tanba ha'u kuandu bainhira eleitu, komunidade ne'ebé mak sirkula moris iha área territóriu suku ha'u-nian hanesan Costa, ne'e ha'u-nia komunidade. Ha'u la haree ba diferensa polítika partidu iha pasadu. Tanba ha'u lidera komunidade, la'ós lidera partidu ruma. Ida-ne'e mak ha'u alerta ba iha públika. Oinsá ho vulneravel sira seluk? Vulneravel sira seluk, ami sei foti dadus, sei aneksa ba solidariedade sosiál. Tanba programa solidariedade sosiál mós iha, la'o hela, ita aneksa ba iha ne'ebá. Ida-ne'e tanba urjente de'it, entaun ita foti hirak ne'ebé maka aprezenta ba gabinete Prezidente da Repúblika, ita submete dadus, entaun ohin loron sira realiza simu ajudus umanitáriu husi Prezidente da Repúblika. Maluk sira, atu hetan informasaun ne'ebé faktuais no atuais, keta haluha inskreve iha kanál APV 23 Online News, hanehan butaun notifikasaun, no komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál sira seluk.